sopite ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Tuni nikho a hi melhoina ding thu kahin sei ding. Hichu ipi ham itile, imaivun hi khangdong vouso banga akimuna ding, chule maivun vuihahna dinga idon dingu juice get kahin sei ding ahi. Akhatna chu hile, kolbuthei tui khu hadon ding ahi. Ajeh chu hiche kolbuthei a hi antioxidant atamin, hichun ivun hi namjat jatna akoi a, chutengle ivun ahung vuivah ding ho jong hi eivendoh peh jiu ahi. Anina a chu aloe vera juice khu hadon ji ding ahi. Hiche aloe vera tui khu idon teng ahile, ivun hi hingsat satna akoi jia chule ivun hi ama hi namsat satna jong akoi jia, hichung chona chu imaivun avuivah ding ho jong hi asuhlhom ji ahi. Athumna chu carrot tui khu hadon ding ahi. Ajeh chu hiche carrot tui a hi beta carotene hi atam jeh chun, hichun ivun hi adamsah a, hichung chona chu ivun hi vahsat sat hingsat satna eikoipeh jiu ahi. Alina chu beet juice. Hiche beetroot khu atui idon jing ahile, ama a hi vitamins, minerals atam jeh chun ithisan jong achehoisah in, hichung chona chu ivun jong hi ama hin damtah a akoi ji ahi. Angana chu jubi tui hi don jing ding ahi. Jubi tui hi idon teng ahile, ivun hi ama hin hingsat satna akoi jia, hichung chona chu hiche jubi tui hi ivun a dinga an phatah potassium le magnesium jong atam jeh chun, imaivun avuivah ding ho jong hi ama hin avengdoh jin ahi. Agupna chu berries, theimi ho hi atui hadon ji angaiyin ahi. Berries lah a jong blueberries, raspberries, chule strawberries ho hi vitamins le antioxidant atam jeh chun, amaho hin ivun lah a natna, ivun hin suse thei ho, germs ho hi akisatpeh jiuva, chutengle ivun lah a jong collagen ho hi atamsah jiu ahi. Asagina chu green tea hi don ji ding ahi. Ajeh chu ama a hi antioxidant, adeh a catechins hi atam jeh chun, ivun ho hin suse thei ho hi, inflammation ho hi ama in asuhlhom jia, ivun hi damtah a akoi ji ahi. Agetna chu champra tui khu don jing ding. Ajeh chu ama a hi vitamin C atamin, hichu idon teng ahile imaivun hi avahsah jia, chutengle itahsa lah a athenglou ho hi asuhtheng ji ahi. Ahile vun hoina dinga don ding get ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang, video achaichan gave ho jouse nabonchauvin damsel tauvin.